Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle hazır yufkayla hazırlamış olduğum harika bir ıspanaklı börek tarifi paylaştım sevgili arkadaşlarım. Hiç abartmıyorum. Bu tarifi hazırlama süreniz sadece 10 dakika. Tabii ki pişirme süresini saymazsak. Gerçekten çok pratik bir tarif sevgili arkadaşlarım. Yapılışı çok pratik. Hani bazen oluyor ya ani misafirlerimiz gelebiliyor veya canımız bir hamur işi istiyor. Öyle zamanlarda bu tarifi çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce şöyle bir bağ ıspanakları güzelce yıkadım ve küçük küçük doğradım. Üzerine baharat olarak ben 1 tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim ama siz baharatları damak zevkinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Dilerseniz içerisine pul biber ekleyebilirsiniz. Mesela seviyorsanız soğan kavurup içerisine ekleyebilirsiniz. İnanın çok lezzetli olur. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ara katlarına süreceğim sosunu da hazırladım. Şöyle 125 gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını ilave ettim. Dilerseniz normal ayçiçek yağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, şöyle ilk önce iç harcımı sosunu hazırladım. Şöyle bir kenara aldım ve hazır yufkamı görmüş olduğunuz gibi açıyorum. Bu tarifimde toplamda 6 adet hazır yufka kullandım. Evet, şöyle her tarafına değecek şekilde ilk önce sosumuzu sürelim. Çok böyle yağlı olmasın. Çok fazla sürmenize gerek yok. Sadece fırça her tarafına, yani yağlı fırça her tarafına değmesi yeterli. Tabii ben bu tarifi ıspanakla hazırladım ama isterseniz peynirli de hazırlayabilirsiniz. Kıymalı da hazırlayabilirsiniz. İnanın çok lezzetli oluyor. Veya hamur açmasını, hamur işlerinde tecrübesi olmayan arkadaşlarım için çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yani ben çok pratik bir şekilde hamur işini hazırlamama rağmen, yani tecrübeli olduğum halde ben ara ara böyle kaçamak yapıyorum. Hemen hazır yufkayı alıp böyle pratik bir şekilde kahvaltı için özellikle bu gibi tarifler hazırlıyorum. Evet, şöyle iç harcını her tarafına serptikten sonra iki kenarını katladım. Daha sonra sıkı bir şekilde elimle sarıyorum. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştireceğim sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz biraz daha küçük fırın tepsisi kullanabilirsiniz. Eğer böyle tam olarak düzgün bir şekilde yerleştirmek isterseniz veya bu şekilde yapmanızda hiçbir şey değişmeyecek. Şimdi ikinci böreğimi de nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her tarafına o hazırlamış olduğumuz sosu değsin. Ben bu tarifimde 6 adet hazır yufka kullandım sevgili arkadaşlarım. 5 tanesini böyle ıspanakla hazırladım. Bir tanesini peynirle hazırladım. İnanın o da çok, yani o şekilde de çok lezzetli oldu. Şöyle sıkı bir şekilde saralım. Tabi isterseniz böyle sardıktan sonra, yani bir bıçakla kesip dilim dilim de yapabilirsiniz. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde yerleştirdim. Yani diğerinin bitiş noktasından tekrar ikinci böreğimi bu şekilde yerleştirdim. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir fark olmadı. Tabi yuvarlak tepsi de tercih edebilirsiniz. Ve daha sonra üzerine bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Çok böyle parlak bir böreğim olmasını istemiyorum. Biraz mat bir görüntü olmasını istiyorum. Şöyle her tarafına değecek şekilde bol bir şekilde sürelim. O kenarları da kuru kalmasın. Görüntüsü de güzel olsun. Böyle özellikle kenarlarına bol bir şekilde yumurtamızı sürelim.
Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Evet, ben üzerini bu şekilde bir çörek otu ile süsledim. Haşhaşla süsleyebilirsiniz, susamla süsleyebilirsiniz. Veya hiçbir şey kullanmasanız da olur. Evet, böreğimi önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında ben 20 dakika pişirdim. Pişme süresi fırından fırına değişebilir. Kontrollü olalım. Böyle yüzeyi güzelce kızarana kadar pişirelim. Ve ilk sıcağı gittikten sonra, böreğim piştikten sonra üzerini kapattım. Bir 5-6 dakika kadar kendi buharında dinlendirdim. Böylece yumuşacık kıvamını tam olarak bulmuş olacak. Ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi dilimlere ayırıyorum. Şöyle iç harcını, iç kıvamını, iç dokusunu sizinle daha yakından paylaşmak istedim sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir servis tabağımın içerisine aldım. Bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Gerçekten yumuşacık, içerisi kat kat, inanılmaz lezzetli bir tarif. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi iç harcını biraz daha zenginleştirebilirsiniz. Damak zevkinize göre iç harcında, göz zevkinize göre yaptığınız ürünlerin süslemesinde veya dilimlemesinde değişiklik yapabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun tarifimin son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.